Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Дӕ райсом хорз, Цхинвал! Дӕ райсом хорз Ленингоры, Дзауы, Знауыры ӕмӕ Цхинвалы районы цӕрджытӕ иууылдӕр. Ныфс нӕ ис ӕмӕ уӕ райсом хорзӕй кӕй байдта ӕмӕ кӕд чысыл фӕцухӕстут хъӕлдзӕгдзинадӕй, уӕд нӕ алӕвӕрдмӕ бакӕсут, цӕмӕй уӕ фӕцухгонд Уӕ зӕрдӕйы фӕхуыздӕр уа. Уӕ зӕрдӕйы фӕхуыздӕр уа. Абон у Джиаргубай дыууадӕсӕм бон дыццӕг ӕмӕ абон нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы тынг бирӕ цымыдисон рубрикӕтӕ, фӕлӕ уал райдайӕм рубрикӕ Гаглойты Аннӕйы рубрикӕйӕ. Гимнастика. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Сегодняшний наш блог будет посвящен мышцам кора. Это комплекс мышц, который включает в себя мышцы спины, живота, ног. Это все те мышцы, которые позволяют нам поддерживать организм в подтянутом состоянии. И все эти упражнения выполняются из положения планки. Но планка в статике – это не то, что вам нужно. Мы будем делать все 4 упражнения, которые мы сегодня покажем, именно в динамике, для того, чтобы был больше эффект в плане подтягивания вашей фигуры. И начинаем мы с подъема из нижней планки наверх. Занимаем положение на предплечьях и на выдохе поднимаемся на вытянутые кисти рук. И опускаемся. Старайтесь подниматься и опускаться с разных рук. Держите прямую линию в корпусе. Второе упражнение выполняется из положения на вытянутых руках. Здесь у нас будут работать ноги. Снова встаем в прямую линию, кисти под плечами, делаем шаги ногами в бок. Если вам хочется усложнить задачу, можно попрыгать. И снова переходим к рукам. И опять занимаем положение планки на вытянутых руках. Кисти снова под плечами, корпус в прямую линию. Мы касаемся кистями плеч на выдохе. Старайтесь работать плавно, без рывков. И последнее упражнение мы выполняем из боковой планки. Это значит, что нам надо будет встать в бок, вытянуться в прямую линию, нижняя нога впереди. Вытягиваемся на плечо, не заваливаться, смотрим на большой палец вытянутой вверх руки и на выдохе делаем скручивание. Старайтесь не заваливать плечо опорной руки. Повторите на обе стороны последнее упражнение. Каждое упражнение можно сделать по 15 раз в 4 подхода. И тогда вам обеспечена и красивый пресс, и сильная спина. Всего хорошего, хорошего дня! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Алы адӕмы истори дӕр вӕййы ахӕм цаутӕ, кӕцытӕ алыг кӕнынц адӕмы хъысмӕт. Ирон адӕмӕн дӕр ӕстӕсӕм ӕнусы ӕрцыд афтӕ, сӕ хи сбастой Уӕрӕсеимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы нӕ уыдаид, уӕд нӕ цард зындӕр уыдаид, уымӕн ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ Уӕрӕсе ис нӕ фарсмӕ, ӕмӕ ирон адӕм дӕр сты сӕ фарсмӕ. Ирон-уӕрӕсейаг ахастытӕ сфидар кӕнынӕн ис бирӕрӕстӕгон ӕмӕ вазыгджын истори. Ӕнусты дӕргъы ницы ныхдуртӕн бантыст нӕ хӕларадон ахастытӕн аскъуынын. Уӕрӕсейы империйы историйы ирон адӕм ныууагътой стыр фӕд. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, нӕ ахастытӕ фидарӕй-фидардӕр кӕй кӕнынц. Уӕрӕсе баххуыс кодта Хуссар Ирӕн уӕззау хӕстон рӕстӕджы дӕр ӕмӕ нӕ бахызта скъуынӕгӕй. Уый фӕстӕ та нын банымадта нӕ хӕдбардзинад ӕмӕ нын кӕны ӕппӕтфарсон ӕххуыс. Во многих случаях руки России были связаны. Но только с приходом на престол императрицы Елизаветы Петровны в 1741 году позволил России по-новому взглянуть на сложившуюся ситуацию и предпринять активные шаги в этом направлении. Мы, к сожалению, сейчас маленьким народом считаемся и являемся. Когда-то те же скифы, те же сарматы-аланы, но сейчас мы те, кто мы есть в количественном отношении. И поэтому в составе вот государства с разным этническим составом, каковым является Российская Федерация, тут основным все же для и стабильности, и нормальных отношений является, конечно, ведущая нация, народ, это Российской Федерации. Мӕнӕ се ххуыс дӕр хъӕуы, сӕ зонад дӕр, и искусство, и все, все, что да, может дать действительно великий русский народ. Так что, одним словом, это выдающиеся события, которые мы должны и ценить, и помнить, и уважать. Дард 1749 азы Ирыстоны фыццаг минӕвӕрттӕ Магкаты Зурабы сӕргълӕудӕй ацыдысты дард фӕндагыл. Уӕрӕсейы Федерацимӕ минӕвӕрттӕ равзарыны фарстмӕ уый равдыста стыр бӕрнон ахаст. Куырыхон паддзахадон хъуыдыкӕнынад равдисгӕйӕ Магкаты Зураб минӕвӕрттӕн равзӕрста фондз адӕймаджы, кӕцытӕ уыдысты Ирыстоны ӕппӕт къуымтӕй: Дыгурӕй, Хуссарӕй, Хуссар-Скӕсӕнӕй ӕмӕ Централон Ирыстонӕй. Ус-паддзах Елизаветӕимӕ фембӕлды фӕдыл хабар ӕрыхъуыст Ирыстонмӕ, ӕмӕ нӕ адӕмӕн уый уыд стыр цины хабар. Тыхст ирон адӕм сӕ сӕртӕ бакъул кодтой Стыр Уӕрӕсейыл, ӕмӕ фыдӕнхъӕл нӕ фесты. Алырдыгӕй знагиуӕгон адӕмтӕ ӕмӕ знӕмтӕ бырстой ӕмӕ гӕныстон кодтой ирон адӕмы, ӕмӕ ахӕм тыхст сахат уырыс балӕууыдысты сӕ фарсмӕ. Осетины народ вольный, но дружбы с русскими ищут, а коль найдут, будут ею дорожить. Хотят осетины быть рядом не только землями, но и сердцем с Россией. Санкт-Петербурджы Уӕрӕсе хицауад, Сенат ӕмӕ Синод лӕмбынӕг байхъуыстой ирон делегацимӕ ӕмӕ сразы сты, цы куырдиӕттимӕ ныццыдысты, ууыл. Сӕ сӕйраг фарст та уыд, цӕмӕй сӕ Уӕрӕс райса йе скондмӕ. Магкаты Зураб ма раразмӕ кодта хӕстон ӕмкуысткӕнынады фарст дӕр ӕмӕ фехъусын кодта, бахъуыды рӕстӕджы нӕ бон кӕй у ӕххуысӕн 30 000 хӕстоны бацӕттӕ кӕнын. Ирыстон Уӕрӕсимӕ баиу уой, уый ныхмӕ уыдысты Гуырдзыстоны феодалтӕ. Фӕлӕ рацыдис цасдӕр рӕстӕг, ӕмӕ Ирыстон бацыдис ацы бӕстӕйы скондмӕ. Адӕм сӕ риуыдзаг сулӕфыдысты. Бадзырды ахсджиаг хатдзӕгтӕй ма сӕ иу уыд ӕнӕпошлинон базарады фӕдыл бадзырд бафыссын, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн ирон адӕмӕн сӕ бон уыд Уӕрӕсеимӕ, бӕлвырддӕрӕй та Хъызлар ӕмӕ Астраханьмӕ базайрӕгтӕ ласын. Санкт-Петербурджы Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕмӕ ус-паддзах Елизаветӕйы фембӕлдӕй рацыд 270 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны хсӕн хӕларадон ахастытӕ афтӕ сфидар сты, ӕмӕ ирон дзыллӕ уырыссаг адӕммӕ кӕсынц ӕфсымӕрон цӕстӕй. Ӕрӕджы Аннӕйӕн уыд цымыдисон ныхас ирон минӕварады тыххӕй. Ныхас кодта иумиаг историйӕ кафедрӕйы ахуыргӕнӕг, историон зонӕдты кандидат Гаглойты Иринӕимӕ ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Абон нӕ студийы уазӕг у Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты иумиаг историйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Ирина Гаглойты. Дӕ райсом хорз, Ирина, стыр бузныг дӕн, абон нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Сӕмӕ сфӕнд кодтой Стыр Уӕрӕсеимӕ сӕ фидӕн баиу кӕнын нӕ фыдӕлтӕ. Сӕмӕ хъуыд Ирыстоны ахӕм боны хос, ӕмӕ цы пайда уыди Уӕрӕсейӕн? 270 лет исполняется в этом году первому Осетинскому посольству. Практически 300 лет назад ситуация складывалась так, что осетины, оказавшиеся в ущельях, в горах, оказались в очень тяжелом положении. Ну, общеизвестно, ну так, в двух словах повторю, что после разгрома Алании в 13-14 веках аланам пришлось уходить в горы. Они поселились в ущельях, в труднодоступных. Это была ситуация, когда надо было те, кто остался живым, просто сохранить свой народ и идти дальше. И надо сказать, что самоорганизация Алан оказалась такая, на таком высоком уровне, что уже к концу 16-го, началу 17 века ущелья оказались перенаселены. Как говорится, развитие – это факт положительный, естественно, в любом случае. Но в данном случае оказалось так, что вот это развитие, оно и, соответственно, перенаселение, оно требовало, естественно, новых территорий. То есть вот в рамках той территории, на которой они оказались, естественно, что аланы, помня свое историческое прошлое, просто захотели на своей же территории, которые были утеряны, переселение. Необходимо было как-то решить эту проблему. Как ее решить, когда к этому времени все предгорные части, которые раньше были аланским государством, они все уже, естественно, контролировались и как-то, так сказать, были в других сферах влияния. Поэтому начался, естественно, обсуждение этих вопросов в осетинских обществах. И альтернативы не нашли России. Величайшее дело было сделано, потому что, вот вы понимаете, как вот в отсутствии централизованной власти все-таки найти выход для начала переговоров и сделать эти переговоры очень на высоком уровне, с очень серьезной аргументацией, очень серьезной, так сказать, своей презентацией. Выбор на Россию был не случайно. Это была большая держава, сильная, четко поставлена задача с Россией начать вести переговоры. Но как? Ну как? Но тем временем, значит, что происходило в России? Значит, в России в 1741 году пришла к власти Елизавета, дочь Петра. И одним из ее первых указов было распространение христианства на Кавказе, Камчатке, ну, вот эти все территории, которые постепенно Россия присоединяла. У Елизаветы уже, значит, возникает такой уже конкретно предмет, интерес-то и раньше был, к Кавказу. Империя все-таки. И вот на этом интересе, естественно, этот интерес тоже сыграл свою роль, поскольку были сформированы духовные комиссии, такие специальные, которые занимались, вот, но прежде чем распространять, они, как правило, посылали людей на место распространения, те собирали сведения. И вот комиссия, которая была сформирована, значит, Пахомий возглавил ее, вот это все были священники-грузины, которые бежали в Россию, там в силу разных обстоятельств. А поскольку тут еще один нюанс чисто международный, там в 1739 году Россия подписала Белградский договор, по которому она ограничена была в своих действиях на Кавказе, особенно в районе Кабарды. То есть вот этим они объясняют, что именно грузины, а не русские, вошли. А на этот факт я обращаю ваше внимание потому, что потом-то окажется, что грузины-то очень много, когда они поймут, что это не только духовные моменты здесь, связанные с принятием христианства и так далее, а здесь есть ситуация, именно связанная с присоединением, с просьбой о подданстве и так далее. Куд ӕй зонӕм, афтӕ Гуырдзыстон, Уӕрӕсейы гуырдзиӕгтӕ сӕрдысты ӕмӕ иумӕйагӕй Гуырдзыстоны минӕвӕрттӕ ӕппӕт дӕр арӕзтой, цӕмӕй ацы боны хос ма рцӕуа. Ӕгӕрыстӕмӕй ма давгӕ дӕр фӕндыди сӕ адавын тӕлмацгӕнӕгы, кӕсы Санкт-Петербурджы рӕстӕджы Цӕмӕй тарстысты гуырдзиӕгтӕ? До 49 года уже была попытка формирования депутации для отправки туда. Все было сделано для того, чтобы она сорвалась. Именно было сделано, вот так сказать, вот грузинскими священниками, вот этими знаменитыми братьями. Это члены комиссии тоже были, братья Месхетели, которые так сказать, занимались активной подготовкой и так далее, а потом на деле оказалось, что как только они почувствовали, что формулируется задача, цель у посольства есть и о просьбе о подданстве, о присоединении, то, соответственно, так сказать, работа пошла в другом направлении. Потому что, еще раз повторяю, Грузия, несмотря на то, что вообще сама была вилаетом Османской империи, территория, часть Ирана, тем не менее, вот эти их территориальные амбиции все-таки у них сохранялись. Они, естественно, не писали, не говорили так, что вот мы не хотим, чтобы они вступили. Там интересно было по-другому, что Осетию не могут представлять эти люди, поскольку они не представители власти. То есть насколько вот эта наша управленческая система была все-таки своеобразная, и только для нас, понимаем, просто для умных людей, потому что у всех народов как-то по-разному в те времена все складывалось, и что для нас уважаемый человек в те времена, вот авторитетный, он был гораздо выше по всем остальным рангам. Посольство не состоялось именно из-за этих интриг. И естественно, что уже в России в какой-то момент задумывались, а кто с нами будет, какие у них полномочия. Это должен был какой-то очень такой человек показать, что вот это и есть Осетия, она такая. И уважаемые люди с разных, так сказать, территорий, они есть осетинское мнение, которое, в общем-то, определяет все планы и стратегию, которая была общепринята. То есть это было общенациональное решение. И они бы в такую даль, с таким риском не отправились бы ради каких-то своих амбиций. Это было исключено. Они прекрасно знали своих соплеменников, что можно делать, если кто-то в чем-то усомнится. Поэтому я считаю, что это был вообще великий национальный подвиг этих людей, которые, великий подвиг вообще народа, который так стратегически правильно все определил, поддержал и потом реализовал. И когда поступил второй указ Екатерины о новом приглашении, то практически все делалось тайно. И тогда же четко было сказано российским правительством, что о присоединении говорить не приходится в связи со сложной международной обстановкой, проблемами с Османской империей, европейскими странами и так далее. То есть очень четко, вся остальная помощь будет оказана. Все возвращается на круги своя, да, видимо, вот точно. Вот. Тем не менее, естественно, это уже было большое достижение, потому что переселение на равнину началось, конечно, оно не было интенсивным, это понятно, процесс пошел, просто его интенсивность увеличится только, конечно, после 1774 года, но извините меня, естественно, что там уже ситуация меняется. Русско-турецкая война, блестящая победа России в этой войне, совершенно многодающий Кючук-Кайнарджийский договор, по которому, ну, там много чего было, конечно, но самое главное там было то, что появились возможности для принятия уже конкретного решения. И такое поручение вот губернатору Астрахани Кочетникову было дано, и, в общем-то, процесс пошел. Мы говорили, да, первое посольство какие задачи ставило? Оно ставило задачи: безопасность, образование, экономика. Ну, так скажем, в общем-то, торговые пути – это экономика. А сейчас мы какие задачи ставим? То же самое. Нам безопасность, конечно, это важнейшее, которую в силу объективно-субъективных моментов мы сами, конечно, обеспечиваем с трудом, но это сложно. Фактически, это вот такое начало с первого посольства и по сегодняшний день, это такое системное оформление России и действия российско-осетинских отношений, которые на разных этапах бывают с разным наполнением, но неизменно с одним содержанием. Это тесное сотрудничество и, ну, сейчас вот мы такой, сейчас уже говорим, интеграция. На разных этапах она бывает в разной форме, в зависимости от той реальности, в которой это происходит вот этот момент. Ну, вот, пожалуйста, с 49 по 74 он был достаточно свободным практически на устных каких-то соглашениях и так далее. Потом все это, там, советский период, там, и так далее, и сейчас тоже мы видим. Но самое главное, что это уже системное развитие российско-осетинских отношений. И надо сказать, что Осетия ни разу не усомнилась в своем, так сказать, вот выборе. Россия также, так сказать, соблюдает вот эту историчность наших взаимоотношений. Стыр бузныг, кӕй ӕрбауазӕг дӕ абон нӕ студимӕ ӕмӕ уын мах дзурӕм нӕ студийы уазӕг кӕй уыдис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты иумиаг историйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Гаглойты Иринӕ. Здравствуйте, с вами Интерьерные штучки Наталья Джоева. Сегодня мы будем украшать себя любимых и будем делать брошку астру. Астра вообще, астра это, конечно, растение, которое цветет не только осенью, но даже ранней зимой. Поэтому мы с вами и украсим себя. Мы возьмем с вами, допустим, вот фиолетовый фетр, серый фетр и белый фетр. Вот этот теплый материал будет нас греть. И все это сделаем с зелеными листочками, будет красиво. Сделаем мы разных размеров. Итак, вот у нас будет кусочек белого фетра. Для начала мы с вами должны вырезать вот такие полосочки. Всего в 2-3 сантиметра. Для такого нормального размера. Дальше мы эти полосочки должны соединить, чтобы они нам не мешали, чтобы с ними было удобнее работать. Вот. Белая полосочка готова для астры. Вторая астра у нас будет серого цвета. Также вырезаем полосочку такой же ширины. Астры растения, кстати, древнейшие, древнейшие. В Европе они появились поздно, в 16 веке, но были хорошо известны в Азии. Так, мы также соединим вот эту серую полосочку, чтобы было легче с ней работать. Вообще легенда гласит, что астры это звездочки, звездочки. Созвездие Дева наверняка многие из вас знают, и некоторые родились, конечно, девами. Следующий цвет у нас фиолетовый. Делаем то же самое. И вот по легенде Афродита, богиня любви, заплакала. И звездная пыль, это были ее слезы, упали на землю, вот эта звездная пыль. И где она упала, там и появились астры. И вот ночью, если подойдешь к астрам, то можно слышать перешептывание вот этих цветов в тишине. Это вот эти звездочки земные перешептываются со своими собратьями на небосводе. Вот какая красивая легенда. Вообще астры поэтому и считаются цветами для тех, кто родился под знаком зодиака Дева. Следующее, что мы с вами делаем, вот так вот надрезаем. Надрезаем меленько все наши три полосочки. Татары, кстати, считают астру символом долголетия, но это, видимо, из-за того, что она цветет даже зимой, пока уже совсем страшные морозы не ударят. Ну, да, кстати, вот символом долголетия и поместили астру на свой герб. То есть на гербе Татарстана есть астра. Дальше. Древние греки считали астру символом чистоты, мудрости, украшали ею алтари в храмах, делали гирлянды, арки, и все это из астр. Вот мы с вами дорезали фиолетовую ленточку, и точно так же мы поступаем и с этими двумя лентами. Во многих странах, конечно, астры популярны, и высаживать можно рассадой и прямиком семенами в грунт. Вот мы с вами дорезали все, теперь будем собирать астры. Вот видите, у нас такая ленточка. Мы сейчас с помощью клея должны будем вот таким вот образом скрутить эту ленту и получить цветочки. Так что давайте скрутим и сделаем. Кстати, на галантном языке цветов во Франции, если кавалер подарит даме астры, это значит, он признается в ей в своей многогранной любви. Так что подарите своим дамам сердца букет из астр. Вот мы с вами скатали вот такие 3 астрочки. Сейчас мы их соберем на основу. Из фетра мы вырезали листочки и оставили квадратное местечко, где будут наши астры с вами сидеть. Прикрепляем. Ага. Вот. Все, что нам нужно теперь, это прикрепить вот эту основу для брошки вот сзади нашей брошки. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Адӕймагӕн йе нӕниздзинадӕй зынаргъдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр ницы нӕй. Фӕстаг рӕстӕджы бирӕ хъусдард цӕуы медицинӕ фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Дохтыртӕ ис, алыхуызон дохтыртӕ, кӕцытӕ алыхуызон низтӕн хос кӕнынц. Се хсӕн ис цӕсты дохтыртӕ, офтальмологтӕ. Абон у сӕ бӕрӕгбон ӕмӕ сын зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕм цъусдӕр рынчынтӕ цӕуа ӕмӕ сӕ куыст фӕкъаддӕр уа. Нӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, цӕструхсӕй дон фӕцӕр, цӕмӕй нӕ алчидӕр цӕструхсӕй цӕра. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц офтальмологтӕ, ома цӕстыты дохтыртӕ. Сӕ сӕйраг нысан у цӕстынисӕн диагностикӕ ӕмӕ хос кӕнын. Офтальмологтӕ хъахъхъӕнынц пациенты цӕстырухс уыдонмӕ фӕархайынц ӕмӕ сбӕлвырд кӕной адӕймаджы цӕстырухс февзӕрдӕр кӕнӕ фӕхуыздӕр, уый базоныныл. Офтальмологтӕ фӕзонынц цӕстынизты фӕдыл ӕппӕт дӕр ӕмӕ пациентӕн цахӕм ӕххуыс бакӕнын хъӕуы, уый дӕр. Цӕстынизтӕ бӕрӕг фӕтынгдӕр сты дыууын фыццӕгӕм ӕнусы. Уый та сӕйраджыдӕр баст у мӕгуырау экологион уавӕрыл. Компьютертӕм кӕсыны фӕстиуӕгӕн цӕстытыл фылдӕр уӕзцӕуын кӕй райдыдта, уый дӕр ӕмӕ ма хӕццӕхӕрд кӕй кӕнынц адӕм, ӕппӕт уыдӕттӕ ӕппӕрцӕугӕ ӕндавынц цӕстынизтӕ парахат кӕнынӕн. Нырыккон размӕцыд дуджы рӕзгӕ фӕлтӕр ӕдзух пайда кӕнынц гаджеттӕй, планшеттӕ ӕмӕ смартфонтӕ ис алы сывӕллонӕн дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон та уӕлдай тых дӕттынц цӕстырухс сафынӕн. Афтӕмӕй парахат кӕнынц алыхуызон цӕстынизтӕ не хсӕнады специалисттӕ ахуыр кӕнынц цӕстыскондӕй йӕ анатоми, йӕ физиологи, уыдонӕн сӕ куыст у цӕстынизтӕн хос кӕнын. Сӕ хӕс у цӕстынизты терапия ӕмӕ профилактикӕйы фӕрӕзтӕй пайда кӕнын. Офтальмологты хӕс у цӕстытӕ басгарын, кӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вӕййы, уӕд пациенты операцимӕ барӕвдз кӕнын ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр хъус дарын. Ацы профессимӕ дӕр фӕндаг райдайы уӕлдӕр ахуырад райсынӕй ӕмӕ ма уый фӕстӕ та клиникон практикӕ рацӕуынӕй. Офтальмологтӕн сӕ куыст у тынг бӕрнон, уымӕн ӕмӕ адӕймагад йӕ цӕстыты руаджы кӕсы ӕгас дунейы рӕсугъддзинӕдтӕм. Нӕ цӕстыты фӕрцы мах базонӕм информацийӕн йӕ 90% нӕ царды цӕстырухсӕн ис егъау нысаниуӕг. Хъахъхъӕнут уӕ цӕстырухс, цӕмӕй зӕрдӕрухсӕй цӕрат. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Ӕмӕ ныр та дарддӕр базонӕм, гороскоп нын цы ныфсытӕ бавӕрдзӕн. Фыс, Овен. Фысы тынг уырны, алцыдӕр а дунейы уый хӕрзӕбонӕн кӕй у. Ӕрмӕст бынтондӕр нӕ хаты ӕмӕ нӕ уыны, йӕ царды цы стыр проблемӕтӕ ис, уыдон. Бафӕлвар, дӕ алыварс ӕртымбыл кӕн, марадз мыл хӕс нӕ, фӕлӕ хӕлар адӕмы. Сывӕллонау ӕппынӕдзух тӕргӕйттӕ ма кӕн, ӕмӕ уӕд дӕ уарзонимӕ дӕ ахастытӕ бирӕ хуыздӕр уыдзысты. Гал, телец. Абон гал ӕртымбыл кӕнӕд бирӕ ӕхсызгон эмоцитӕ. Бахъӕудзысты йӕ, цӕмӕй ныхмӕ фӕлӕууа, йӕ ныхмӕ чи дзуры, уыдонӕн дӕр ӕмӕ йӕхи комплексты ныхмӕ дӕр. Боныгъӕд куыд ива, афтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ срисса йӕ сӕр. Кӕд ӕмӕ ӕмбарыс ӕмӕ дыл ӕндавынц ӕрдзы ивындзинӕдтӕ, уӕд исты амӕлттӕ скӕн. Дӕ фӕрӕзтыл фӕстӕмӕ фӕхӕц ӕмӕ хӕстӕр ма дӕтт. Фаззӕттӕ, близнецы. Дыууадӕсӕм ноябры фаззӕттӕ бафӕлварӕд фӕрсырдыгӕй кӕсын, цы хабӕрттӕ цӕуы уыдонмӕ, кӕд дӕ профессионалон цардмӕ хауынц, уӕддӕр. Стыр ирд ӕнкъарӕнтӕ дӕм ӕвзарын кӕны дӕ уарзты роман. Нырма бынтон ӕрӕджы хабар у, ӕмӕ хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын, бӕрӕг нӕу, цы дзы рацӕудзӕн. Ӕнтыстджын уыдзӕн, ӕрӕджы амалиуӕгадыл чи фӕхӕст, уыдон хъуыддаг дӕр. Мыдзбыр, рак. Стыр быцӕутӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы мыдзбыртӕм, сӕхи куы нӕ ӕрсабыр кӕной, уӕд. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ бамбардзыстут, афтӕ хылы бахаудзынӕ. Куысты дӕр дӕ зӕрдӕ ницӕмӕй райы. Ног проекттӕ афтӕ хорз нӕ цӕуынц, куыд зӕрӕдтӕ, стӕй уыйас фӕрӕзтӕ дӕр нӕ хӕссынц. Уӕхи бахизут, хъарм кӕнут уӕ уӕлӕ ӕмӕ дӕ буар сфидар кӕн. Домбай, Лев. Домбай абон лӕмбынӕг йӕ хъус ӕрдарӕд, цы документтӕ ӕм ӕрбахӕссой къухфыссынмӕ, уыдонмӕ. Бафӕрс-иу дӕ къух цы гӕххӕттытыл фыссай, уый. Гӕнӕн ис ӕмӕ дыл гадзрахатӕй разилой. Куыннӕ бахъахъхъӕнай дӕхи, уӕд стыр зындзинӕдты бахаудзынӕ. Дӕ уарзон адӕймагимӕ ахастытӕ уӕззау сты, кӕрӕдзимӕ зӕрдӕ ӕхсайгӕ стут. Чызг, Дева. Гороскоп зӕгъы чызгӕн абон йӕхимидӕг стыр тох кӕй кӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ фӕндгӕ иу кӕнӕ аразгӕ ӕндӕр кӕны. Дӕхи дӕ фӕнды баууон кӕнын куыстӕй, фӕлӕ дӕ хистӕры зӕрдӕмӕ уый нӕ фӕцӕудзӕн. Виппайды ӕнтыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы, аивадимӕ баст чи у, уыцы чызджытӕм. Ацы хъуыддагыл хъуыды дӕр нӕ кодтаис, фӕлӕ дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн ӕмӕ йыл сразы уыдзынӕ, ӕнтысгӕ дӕр дын бакӕндзӕн. Тӕрӕзтӕ, весы. Тӕрӕзтӕ ӕнцон ӕмӕ тагъд сбӕтдзысты ног хъуыддагон ахастытӕ. Хонгӕ дӕр дӕ фӕкӕндзысты конференцимӕ, йе та арвитдзысты бирӕ рӕстӕг командировкӕйы. Дӕ хъус ӕрдар дӕ документтӕм рагацау, уӕлдайдӕр та фӕсарӕйнаг паспорт ӕмӕ машинӕйы гӕххӕтмӕ. Уарзондзинад ӕндӕр интерестимӕ ма хӕццӕ кӕн, ӕндӕра нӕдӕр иу, нӕдӕр иннӕ дӕ къухы нӕ бафтдзысты. Кӕдздӕм, Скорпион. Гороскоп зӕгъы, кӕдздӕмӕн цӕмӕй рӕстӕгыл сревизи кӕна йӕ куысты хъуыддӕгты, гӕххӕттыты ӕмӕ йӕ сӕры. Афтӕ бирӕ уӕлдай хъуыдытӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕ дӕм ӕртымбыл ис ӕмӕ дын ӕвзӕрӕрдӕм бандавдзысты дӕ карьерӕйыл дӕр ӕмӕ дӕ цардыл дӕр. Бирӕ ӕхца хорз у, фӕлӕ стыр фӕлварӕн у ӕмӕ дӕхиуыл хӕцгӕ у. Фатыхсӕг, стрелец. Абон фатыхсӕг араздзӕн йӕ зӕрдӕмӕ тынг цы нӕ цӕуы, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Бафысдзӕн йӕ къух хъуыддагон ӕмӕ нысаниуӕгджын гӕххӕттытыл. Ратдзӕн ӕхца ног проекты тыххӕй. Иудзырдӕй, уавӕр стабилон нӕу, фӕлӕ фидӕнӕн хорз бындур у. Уарзты хъуыддагы сабырдзинадӕй хуыздӕр ницы ис. Афтӕмӕй кӕрӕдзи хуыздӕр базондзыстут, хуыздӕр бамбардзыстут. Сӕгъӕсыкка, Козерог. Дыууадӕсӕм ноябры сӕгъӕсыкка хиуылхӕцгӕ уӕд, йӕ эмоцитӕ тыртынайау дыууӕрдӕм гӕппытӕ кӕндзысты. Ма сфӕнд кӕн куыстмӕ бафӕстиат кӕнын. Ма дӕуӕд рох дӕ ӕнӕниздзинад дӕр. Дӕ хӕрдмӕ ӕркӕс ӕмӕ спортмӕ рывнал. Дӕ изӕр дӕ уарзон адӕймагимӕ арвит. Донкалӕг, Водолей, кӕд ӕмӕ донкалӕг ӕмхуызон баланс ссара йӕ хъуыддӕгты, уӕд йӕ къухты бафтдзӕн стыр ӕнтыстытӕ. Ысхӕц дӕхиуыл ӕмӕ дӕ зындзинӕдтимӕ стох кӕн. Дӕ ӕз раразмӕ кӕн, ӕмӕ баныхасмӕ дӕхи бацӕттӕ кӕн, гӕнӕн ис ӕмӕ дӕ уарзон адӕймагимӕ фембӕлай, ӕмӕ-иу уӕд фӕстӕ мауал фӕкӕс. Дӕхи куыд хуыздӕрӕй равдис. Ахӕм ӕнкъарӕнты тыххӕй ӕрмӕст чиныджы бафарстай, ныр та дӕм царды ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Кӕсӕгтӕ, кӕф, рыбы. Абон хъуамӕ рӕнхъыты хсӕн фӕрсын зонай, исты загътай, уӕд иуӕй дыууӕйыл адих кӕн, ӕмӕ алцӕмӕн стыр нысаниуӕг ма дӕтт. Тагъд сын ӕрцӕудзӕн кӕрон. Дӕ бинонтӕ ӕрвылбонон цард дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уӕд ӕй фӕив. Нӕй, разводы кой нӕ кӕнӕм. Райс ӕмӕ сараз исты, цӕмӕй дӕ бинонты цард ӕсфидар кӕнай. Зӕгъӕм, дӕ уарзон адӕймагӕн исты сюрприз сараз. Камила, дӕумӕ гӕсгӕ ирон чызг цахӕм хъуамӕ уа? Ирон формӕ. Йӕхӕдӕг хъуамӕ уа ирон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон. Ирон куыннӕ уӕд ирон чызг куыд хъуамӕ уа, нӕ? Ирон ӕвзаг. Хъуамӕ зона. Ирон флаг. Мӕ ирон лӕппу та? Цохӕм хъуамӕ у. Дӕумӕ гӕсгӕ ирон лӕппу цохӕм хъуамӕ у? Цы хъуамӕ араза ирон лӕппу? Чызджы ма хъуамӕ обижать кӕна. Молодец. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ исты зоныс? Цы дӕ? Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ ном у мӕ зарӕг. Мӕ худ дӕр, мӕ къац дӕр, мӕ цин дӕр ды дӕ, мӕ уарзон ысхӕссӕг, дӕуыл у мӕ зарӕг. Ӕдзухдӕр дӕ цалы дӕн тохмӕ цӕттӕ. Мӕ ма ноджы цы ӕмдзӕвгӕ зоныс Къостайӕн? Дзургӕ ма ракӕ, йӕ ном мын зӕгъ. Гино Гино Гис. Ма Гино Гисы, Гино Гино Гисы дзырд цӕуыл цӕуы? Ӕнӕ ӕмдзӕвгӕ дзургӕ йӕ дзырд цӕуыл цӕуы, зӕй нӕ зонын. Не зоныс? Зоныс ӕй, зоныс ӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ. Омӕ хорз, ӕндӕр фарстам раттун? Ӕнцондӕр хорз. Цу фарстам раттун? Мӕнӕ фӕзӕгъӕн цума, дам, дыууӕ Ирыстон хъуамӕ баиу уа. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы хъуыды кӕныс ацы фарстыл та? Цы зӕгъис дыууӕ Ирыстоны тыххӕй? Хъуамӕ баиу уой. Ды афтӕ хъуыды кӕныс? Ой. Молодец. Нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ ма уын ноджыдӕр иу хатт дзурӕм Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Дӕ райсом хорз, Ирыстон, ӕмӕ уал бакӕсут, цалынмӕ нӕ фӕци алӕвӕрд, уӕдмӕ байхъусӕм цымыдисон зарӕгмӕ. Хӕдзӕртты цӕстытӕ судзынц, калынц иртӕ мӕн. Ӕмыр мастӕр иунӕг рудзынг рухс калы мӕнӕн. Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Уымӕн ӕндӕр рудзынг рухс райсомты хъарм. Уымӕн ӕндӕр рудзынг ме нусон ӕфсарм. Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕуарзтӕй судзы, судзы, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ, ӕмӕ уӕлӕуыцы рудзынг цард мын цардау, цард мын цардау, мӕ зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Мӕ амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг